Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 8 tarík Julai 2025, mongolbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Mondu cóorot fottíkkán jiníc moóñga ónor zoriya decóittar háite loite perecani. Japanor thím uggúa Bangladecór keémot sófor, WFPr hálot. Nizor wotónoré súngusún eri aáforedde noó, zulúm gorónor zoriya aáforedde hoi elan Rohingyar. Keém háñtorór siyasir elan nizor elóm cíkketa goríbar. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogór torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkol uiththé lóti ehónor thaimor mazé Mondu cóoror mazé cisbís ókkolór dam fottor becá-becí uçí giyói dé yiánoré Arkanottún report ókkol di aiyér dé yó asé. Sarak zolade keransi teloddó ar dabai cídoddó aró oinno oinno cisbís ókkolór dam fottor agottú aré sair dabolor uore dam uçí aiccé dé yiánoré becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yiánoddó agor thaimor mazé dabai ocúd ókkol oinno decóttun góliyoré honóbitta Mondu elakar mazé soli faittó. Ehónor thaimor mazé honókkán decóttun dabai ocúd hána fina ókkol nogólonor zoriya becá-becí malfottor ókkol moóñga óigiyoi dé yiánoré perecanir sáte elan gorí aiyér dé yiánoddó agor thaimor mazé háit 5000 thiañ ek bossá soil háileyó ehónor thaimor mazé 85,000 thiañr uore ek bossá soil óigiyoi dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddó ek bissá atha accíle 5500, ehónor thaimor mazé 7000or uore óigiyoi dé yiánoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yiánoddó endilla aró cisbís malfottor ókkolór damó becá-becí uçí giyói dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kemor mazé Japanor thím uggúa sófor gorí aiccé dé yiánoré Bangladecór torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddó WFPr racenor hálhaliyótor babote yó Japanor torfóttun takitat gorí aiccé dé yiánoré yó WFPr torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddó ekzon Rohingyaye 12 dholar fadde óile hodún racen fade yiánoré yó takitat gorí aiccé dé yiánoré Japanor jeneralor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddó aiyér dé 12 macor mazé ekzonorgá 12 dholar dóri dedde óile 126 miliyonor uore US dholaror zoruri óiye dé yiánoré yó WFPr torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Japanor torfóttun 2017 lóti Rohingya musolman ókkolólla 60 miliyon foijjonto modot gorí giyé dé yiánoré elan gorí aiccé dé yiánoddó hár thaimor mazé Japanor torfóttun Rohingyalla modot gorí zaibo hoiyóre yó elan goijjé. Yián óiye dé Japan report. Nizor wotónoré eriyóre oinnokkán decót refuji zibon honíkkattún goittó mone nohó hoiyóre Rohingyar torfóttun elan gorí aiyér dé yiánoddó ehónor thaimor mazé Rohingya ókkol Bangladecót góla foredde cúde Rohingyaré becá-becí Mog bagiye zulúm ókkol gorí aiyér dé yiánoddó ar Rohingyar górbari ókkolóre furi lustan gorí féladde yiánolladdó ar Rohingyar kimoti cisbís beggúnoré Mog bagir torfóttun kobza gorédde yiánolladdó ar Rohingyar maiyafuain ókkolóre rep gorédde yiánolla bóli nizor wotónoré eriyóre oinnokkán decór mazé toittalla sára luwa foredde hoiyóre yó Rohingyar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. 2017 mazé militari kaunsilor torfóttun ze torika loiyóre Rohingya musolman ókkolór uore koum hótom karwai jinosaid ókkol gorí accíl, é torika loiyóre Mog bagiye aró zulúm ókkol gorí aiyér dé yiánoré yó Rohingyar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddó Búdirong cóoror Lamba Bilor uggúa Rohingyar hórgotiye elan gorí aiyér dé nizor wotónoré súngusún eri aiyóre oinnokkán zagar mazé añára refuji zibon goittó nosai, borazuri gorá foredde, borazuri Bangladecót aá foredde, añárattún aitó mone hoódde noó, nizor wotónot asé dé cisbís iín honó añára Bangladecór kemot faiyum dé yó noó, nizor wotón hoóde yiánor mazé uácca tákile yó bout bála, ehónor thaimot becá zulúm gorédde yiánolla bóli añárattún oinnokkán decót sára luwa foredde hoiyóre yó elan goijjé. Yián óiye dé Rohingya report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp háñtoror CIC sár hoóde eggúa kemot visit goijjé dé, íbar máze Rohingyar elómdar mastor ókkol loiyóre boiçókot mocra goijjé dé, íbar máze elan gorí aiccé dé, nizor elóm nizottún zana foribó, nizor báca zanilé noóibo, nizor elómó lekí zana foribó hoiyóre yó kemp háñtoror CIC sáror torfóttun elan gorí aiccé dé. Yíanoddó nizottún asé dé Rohingya elóm yían nizollá kimoti elóm, nizor báca zanilé noóibo, cúde nizor elómó lekí zana foribó. Rohingya elóm hoóde nizor leká dé yíanollá bóli nizottún iínor uzu becá taákid gorí zaa foribó hoiyóre yó kemp háñtoror CIC sáror torfóttun cúndoror sáte Rohingya musólman ókkolóre elan gorí aiccé dé yó asé. Hás gorí saádde óile nizor koumor elóm nizor koumottún forá foribó. Ehónor thaimor máze Ingilíc, Barmís foríle foró, onorá fottíggúa Rohingya fuainde nizor koumor báca Rohingya fonnáyo foríbolla bóli kucíc ókkol goríyoré aiyó. Dec bidecót asé dé Rohingyar torfóttunó elan gorí aiyé dé, nizor koumor báca zanilé noóibo, cúde nizor koumor elómó lekí zana foribó, nizor koumor elómó forá foribó, noóile añárár koum ókkol sinte becá mockil ói zaiboi hoiyóre yó elan gorí aiyé dé. Yíanoddó kessú báfa sinta gorí ókkolé yó elan gorí aiyé dé, kemot asé dé eskul ókkolóttu endilla Rohingya zubanor elóm ókkol forónnan becá zoruri hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé kemp report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.